Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Allô. Allô. Azul. Lɛeslama. Ɛeslama-inek, ça va, Kawara? Wellah, ça va, lḥemdullah. Walaɣ dihin yekteb-d Lunas Naṣer. Lunas Naṣer, yessawal si Larebɛa At Iraten. Ansa d-tessawaleḍ a Naṣer? Lɛeslama-k. Si Larebɛa At Iraten. Larebɛa n At Iraten. Lɛeslama-k a Naṣer, amek ça va akkit? Wellah, labas. Yewwet udfel neɣ mazal? Fkan-t-id i uzekka. Azekka, azekka, ncallah. Ah, bah, très bien. 800 mètres, wala waqila la météo, 800 mètres. Ah, bah, twala, kunwi d tinna, am tčim, am tčim, ad nečč aɣrum ad neqqim. Akka. Ah, swaswa akken, yumayen-a fell-as akken asma. Nekkni akka neqqar zik. Am tčim, am tčim, ad nečč aɣrum ad neqqim. Ulac leqraya, ulac ayen, a xuya. Tiɛemcin. Ah, ini kan, di Sifru. Eh oui, il faut profiter, c'est ça la vie, hein. D ayen i nḥemmel, d ayen i nḥemmel tudrin-nneɣ zik. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-agi ɣef la JSK, neɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ? Thedrem f lmatch n Paradou neɣ JSK kullec? Ah, JSK kullec, ma tesɛiḍ des anecdotes. En plus, ad nehder f lmatch n Paradou, d acu i twalaḍ, d acu i twalaḍ deg-s? C'est un bon test, la JSK en premier. Oui. Voilà, c'est un très bon test parce que c'est une équipe qui l'a le ballon. Oui, oui. C'est un des très bons joueurs dans Paradou. Oui. Le tournant championnat, c'est azekka ad iban. Amek? Donc, le tournant championnat, azekka ad iban. Ah oui, hein. Après le parcours du championnat, yak. Le tournant par rapport à la JSK, yak. La JSK. Oui, oui, oui. C'est-à-dire, ma yella ad tala zdat, neɣ ad tebqa deg... Parce que Paradou, c'est quatrième waqila, c'est un match à 6 points. Oui, oui, oui. Moi, ma terbeḥ. Ah, oui, oui. C'est une assurance pour le podium. Le championnat, c'est un bonheur, même si c'est une cerise sur le gâteau, c'est carré. Mais l'essentiel, c'est le podium. Absolument. Déjà, tura, match le maintien. Oui, absolument. À la 19e journée, là. Oui, oui. Ah. Reste le projet nniḍen. Pour moi, l'année prochaine. Ah ben, déjà, ils vont travailler à l'aise, akkagi tura, sans pression. Préparer l'année prochaine pour moi, ça, c'est mon avis, hein. Absolument, ouais. Parce que ilaq ad nesɛu un maximum de joueurs compétitifs, au moins 20 joueurs ilaq ad ilin pour l'année prochaine, prêts. Oui, oui. Qabel neɣ nettraǧu daɣen la Coupe d'Afrique, ma classé deuxième, nettraǧu. Oui, oui. Faut préparer pour l'année prochaine, inchallah. Absolument. Surtout, surtout le centre de formation. Absolument. Le centre de formation, ilaq ad t-bnun. Voilà. D'après les deux terrains, c'est mois d'août, après les nouvelles, voilà, qui existent sur le site internet de la JSK. Oui, oui. Inchallah, c'est le mois d'août, les deux terrains de l'Inpré. Voilà, le plus important, je pense. Voilà. Absolument. Les sponsors, ça va, il y a assez de, voilà. Ah oui, oui. Yani, je pense que les sponsors kecmen pour tout ce qui est l'infrastructure, ya xi. Absolument, oui, oui. Pour financer l'infrastructure, mačči le... Oui, oui. Bah, c'est bien, c'est bien, c'est une bonne équipe. Absolument. Surtout l'efficacité ar zdat, ça viendra. Absolument, oui, oui. Par exemple, autre chose, on est sur la bonne voie, xedmen un bon travail, monsieur Mellal, tout le staff technique. Absolument. Moi, Dumas, un bon travail technique et la communication, surtout la communication. C'est une personne qui réussit dans la communication en Algérie, ça veut dire... Ah oui, ilaq la communication. Oui. Ah non, ça va, il y a une équipe en matière de communication qui travaille bien, hein. Non, il est excellent. Même l'entraîneur de la JSK, il est excellent parce que c'est un étranger, c'est le caractère, mais vraiment, il a su comment gérer le... Ah oui, c'est un grand entraîneur, là, vraiment, c'est une chance. Non, même niveau de la communication, par rapport à les entraîneurs étrangers, il y a trop de polémiques. Oui, oui. Ah, bah, c'est bien. Tura, l'a bien géré. Inchallah, ad kemmlen akka. Inchallah. Di lfayda, de toute façon, nekkni. Absolument. Voilà, voilà, inchallah, qabel, inchallah, on demande plus. Absolument. Inchallah, on demande plus. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci, kenwi, et bon courage l'émission-agi, la tabac, malgré mais souvent, Melmi tewɛa tuɣaleḍ? Melmi tewɛa tebɣiḍ ad d-tikiḍ, siwel-aɣ-id. Merḥba yes-k. Ya Rebbi. Merci, bon courage. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir a Naṣer. Ruḥ i lehna. Aha. Azul, azul, anwa? Amek? Ḥakim si Tizi. Ḥakim i Tizi Uzzu. Amek i tettiliḍ a Ḥakim? Ça va? Ça va. Ana ak-sawleɣ, ak-d-imaren, mbeɛd ddertiḍ, ana sawleɣ d cṭaḥ, amar ila cay ixeddem deg uxxam, ma yesɛa ccɣel. Non, xaṭi, yebluki cwiya système, mi ara d-isiwel wabɛaḍ, tiswiɛin yettbluki le système, c'est tout. Amek? Amek, ça va? Ça va, alḥemdulillah. Am lweqt. Amek, i wass-agi, d acu i d-tewwiḍ ass-agi? D acu i d-tewwiḍ ass-agi? Acu d-newwi? D acu d-terzeft i d-tewwiḍ? Ilaq ad d-tawiḍ kra isallen ula d kečč. Ha? Anɛam? Nɣan-aneɣ les supporters-agi. D acu i ixedmen? Les supporters-agi ẓer amek awa yeklu, ayen-as, wellah xerwin. D ṣṣeḥ. C'est un problème. Mačči akk, xaṭi, mačči akk, kra kan. Xaṭi, kra kan, bien sûr. Voilà. Wellah, ala s wakken i llan akk d Mdiya. Ya. Wakken akk d Mdiya, llan qqimen dinna. Wakken ad tuɣun xawa xawa, JSK Mdiya. Bien sûr. Umbeɛd markan-aneɣ lbit. Umbeɛd inṭeq-d yiwen, yak tura ad tt-nerwi akk, nniɣ-as xaṭa winna, s leɛqel, kečč ad terwi. Oui, d awal lɛali. Nniɣ-as ad terwiḍ, nniɣ-as d nekkni ad terwiḍ, mačči. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Nniɣ-as atan d la Kabylie ad terwiḍ, mačči d Aɛraben neɣ d flan neɣ d flan neɣ d flan. Wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ala kun iṭṭifen ar lɣaci n uɣar daxel-nnes. Oui. Dayen, yeɛni, ya Rebbi, quand même, nusa-d ad nferreǧ lmatch, tḥayat, ayennat, nexṣer neɣ nerbeḥ, kif kif, maɛlic. Oui. D awal lɛali. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Texṣer, texṣer, lɛeb, issen ad tleɛbeḍ. Nekkni ccɣel n wuccanen. Wa yettɛassa, ma texṣer ṣafi, ad nemyečč gar-aneɣ, ma terbeḥ, ad nemyečč gar-aneɣ, akken nexdem, mačči akken. Ilaq ad nɛawed ṣṣerf gar nekkni s Leqbayel, ẓriɣ. Ah, ilaq, ilaq. Bon, mačči akkit, aṭas yetturebban, aṭas yetturebban. Texṣer, texṣer, ad iruḥ, tibra ad yeḥzen, ad yuqem, iɣaḍ-it lḥal, mais Allah ɣaleb. Ça viendra. Nniɣ-ak tzeɛfeḍ, tzeɛfeḍ, mi akka. Voilà. Ilaq ad. Absolument. Ama? Ilaq yiwen ad yeṣber. Bien sûr, tura bnadem, wellah, nekkni amek qqaren, déjà mi d-uɣal akkagi, aql-aɣ neslek, d rrbeḥ ameqqran ɣur-neɣ. Bien sûr, bien sûr. Wellah, ar kra kina ɣad damu, ḥaǧa JSK ttɛassan, kima ttɛassan akk les équipes nniḍen. Ah, bien sûr. Akken akk. Alukan ay din, alukan ay din, ata iṣubben, ata iṣubben, akken wellah ma ẓriɣ, ma ḥewseɣ ad fehmeɣ. Bien sûr, lmuhim kan, lmuhim JSK tuli u xlaṣ. Lmuhim JSK atan d premier, deuxième, ça s'arrête là. Absolument. D awal lɛali. Fehmeḍ, Damu? Ah oui, d awal lɛali. Ihi, en direct ass-agi, neɣ xaṭi? Xaṭi, mazal direct. Le direct mbeɛd. Melmi? Le direct vers le 14, 15 février, akkenni, mais même le direct, asmi ara d-yuɣal direct, nekk ay d-ttwalim en direct, mais mačči tout le monde ara d-yesɛeddayen en direct. Ayɣer? Ah, parce que ad k-id-ikcem yiwen direct, mbeɛd ad d-yeqqar yir awal, ad d-yuqem, ah, ilaq ara, ilaq ara, mbeɛd, ur nwulef ara. Akka, muqel, muqel, Ḥakim, yak, Ḥakim i qqaren, yak. Anɛam, a xuya. A Ḥakim, tiswiɛin d wid i t-nettkel akka, akka en différé, en différé, ad k-id-yawi yir awal, ad k-id-yuqem, ad yebɣa ad t-sɛeddiɣ, ur zmireɣ ara ad sɛeddiɣ yir awal, neɣ ad yesɛeddi des propos racistes, Bien sûr, c'est normal, ilaq ara. Ad iruḥ, la famille. Ad ihedder ɣef les Africains i d-yettruḥun ar daki, akini, ad sen-isemmi les blacks, yeɛni, llan kra ad heddren, ḥaca ma kan bnadem, non, ciṭ n wawal kan akken yesɛan lmeɛna, mi bac ad d-tiniḍ ad tkumansi tadwilt akken ad thedreḍ kan akken, ma kac menha. Ih, ur ilaq ara lehdur am yikini, les propos racistes, il ne faut pas, il faut pas les... Imi telliḍ akka i keččini aql-aɣ am akken nečča neswa. Ih, tura nekkini ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ la responsabilité, ǧǧeɣ yiwen ad d-yeqqar yir awal. Ur zmireɣ ad ttekkiɣ ara deg-s nekkini. Atan le problème, atan ad yerr iman-is tura netta ad d-iqqar yir awal, par exemple, ad iqqim en famille deg uxxam, amek, di leɛnaya Rebbi, amek ara yini? Eh oui, ilaq imi ara d-neqqar lehdur, même tiswiɛin, comme tura kečč i tenniḍ-d yiwen wawal, il ne faut pas ad t-id-tiniḍ, imi ara d-tiniḍ, par exemple, les équipes nniḍen n tmurt n Lezzayer, ur d-qqar ara d Aɛraben, d Aɛraben, d Izzayriyen, d Imaziɣen akk, zinat, tfehmeḍ amek? Nekk bɣiɣ ad k-d-sfehmeɣ belli ḥaca JSK i ttɛasseɣ i tuqqal meɛna deg wiyaḍ. Ih, mais mi ara d-tiniḍ akkenni ayen at awal, meḥsub ad t-id-tawiḍ s yisem la race, non, xaṭi, du racisme, winna. Safi, safi, ccɣel amek i bɣiɣ ad k-d-sfehmeɣ, ccɣel ttferriǧeɣ les équipes nniḍen, nekk ḥemmleɣ kan JSK, ḥemmleɣ l'USMA, nekkini les équipes ḥemmleɣ, nniḍen. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ih, fehmeɣ-k, ẓriɣ kečč tenniḍ-t-id, tserrḥeḍ-as-id kan akka. Mais llan wiyaḍ ad yefhem, ad as-yini d acu-t akkagi, tuɣal gar Leqbayel d Waɛraben, non, xaṭi, la, la. D atmaten merra, nettɛic akk di yiwet tmurt, nḥemmel-itt merra. L'équipe la JSK tmurt n Leqbayel, ṣṣeḥ, tella tayeḍ l'équipe tmurt n Sṭif, tayeḍ tmurt n Lezzayer, tayeḍ tmurt n Wehran. Sdukleɣ akk tmurt akini, nḥemmel akk tamurt akini. Donc il faut pas nɣeṭṭel iman-nneɣ deg wayen ur ilaqen ara, ça sert à rien. Ilaq akka, meɛna ihi, war ma tkumaṣiḍ akka en direct. Ah, bah, tura commencer en direct d acu? Imi ara d-yuɣal direct d acu? Tamezwarut ad d-ttawiɣ lexbarat, lexbarat isallen n la journée, ad ten-id-sdukleɣ. Nekkini, ça va me faciliter les choses parce que ticki lliɣ en direct, je peux discuter, ad hedreɣ bla ma xeddmeɣ akk les enregistrements. Mais wid yebɣan ad, voilà, wid yebɣan ad intervenir, ad d-ssiwlen pendant la journée, neɣ akka nwulef akkagi, ad ten-enregistreɣ, melmi d-fkeɣ akkit lexbarat unnat, ad sɛeddayeɣ yiwen yiwen, ad sɛeddayeɣ akken en direct yiwen yiwen, n wid i yebɣan ad d-ikkin di tedwilt. Mais préalablement, ad nẓer d acu i d-yenna yiwen. Kečč tzemreḍ ad d-tessiwleḍ à l'avance, ad d-heggiɣ le message-inek, melmi fukkeɣ lexbarat, ad k-id-sɛeddiɣ, ad d-nsel i Ḥakim i ɣ-id-issawlen i Tizi Wezzu, ha-t-a d acu i d-yenna. Voilà, c'est comme ça. L'essentiel, on va continuer le travail d'information. Le 4 ad d-iɣli le match. Anɛam, le 4. Ma tṛuportin ara daɣen. Le 4, inchallah, non, tṛuportin ara, normalement, il y a aucun problème. Télévision. Hein? Télévision. Win Allah, ma ẓriɣ, parce que yella-d lmuckil gar la Ligue akked l'ENTV, Télévision Lezzayer, ur ẓriɣ ara, tura ad nwali. Inchallah ad yili télévisé, ad yili télévisé. Même la, wallah ar ack-it, wallah ar d mmi-s tamurt-a. Wallah ar a xuya ak-d-iniɣ, ça yerra-tt-id, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek ak-d-iniɣ. Wallah ar yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Ah, bien sûr, alḥemdulillah. Ah, wallah ar iwet, yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Inchallah ad ikemmel kan akka deg ubrid. Inchallah kan ad ikemmel akka, ad iɛad nini. Voilà. Ma xaṭi. Absolument. Akka, a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Ṣaḥit, teǧǧa-k lehna, a Dda Muḥ. Wala, melmi tebɣiḍ ad d-tikiḍ, siwel-d azekka, melmi k-yeɛǧeb. Barakallahu fik, a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa. Teǧǧa-k lehna. Au plaisir, a Ḥakim. Ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥit, a Dda Muḥ. Allô, azul, waqila d Naṣer. Lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ akkit dinna? Ça va, Luxembourg? Ça va, atan yečča-yaɣ udfel. Yewwet udfel, mazal yekkat udfel, ah? Ah, wallah, yekkat, yekkat, yebda-d seg iḍelli deg yiḍ, iḍelli, ass kamel, yekkat ass kamel, ass kamel, iḍ kamel diɣen yekkat. Ass-agi yewwet la journée ciṭuḥ, mais quand même, c'est des grosses poussières quand même, de 35 centimètres quand même. Oui, hein. Mi kunwi dinna, quel que soit, yeɛni, Luxembourg, quel que soit le niveau n udfel, neɣ ttekksen-t facilement, les routes sont dégagées. Ah oui, oui, xeddmen lmelḥ, dégager s tmacinin, obligé. Xilla, nekkni nesɛa xilla, enfin, la circulation, tikeṛṛusin leḥḥunt mliḥ, mliḥ dagi. Tellement leḥḥunt mliḥ a Dda Muḥ. Eh ben, ana d votan ussan-agi-inek, en 2020, ad nesɛu le transport gratuit, le train, le tramway, plus le bus. Lɣaci ad rekben akk baṭel. A xuya, kunwi. Akken qqar. Tellement tella la circulation. Tamurt-agi mecṭuḥet, en plus llant xilla tkeryas, en plus beaucoup d'accidents, parce que tamurt i yesɛan adfel, nekkni c'est obligatoire a Dda Muḥ, les pneus neige pendant la saison udfel. Lukan ur txeddmeḍ ara, chaque pneu c'est 180 euros. Voilà. Alors, il faut compter pour quatre pneus, 180 fois quatre, alors ça va te coûter plus de 500 euros, non, 800 euros. Alors, ce qui fait les accidents quand même. Lɣaci sɛan tikeryas lɛali, a sidi, ɛfes kan. Alors, votan, nniɣ-ak-id, i wakken ad sneqsen ciṭuḥ la circulation, eh ben, à partir de 2020, le transport, les trains, les tramways, les bus, gratuit. Anda tebɣiḍ ad truḥeḍ, y a pas de problème. Baṭel a Dda Muḥ, ruḥ rkeb contrôlé, wala ḥedd contrôleur ad k-iɛassen, neɣ receveur, neɣ n'importe quoi. Sseɛd-nwen akken qqaren. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yelha, yelha, ḥaǧa lɛali, ḥaǧa lɛali. Bien sûr. SMIG, rnan-aɣ-id mois de janvier-agi, akken SMIG diɣ, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, quand même, mačči kra, déjà pas mal. Eh ben, c'est très bien. Ad tt-isdum Ṛebbi fell-awen. Voilà. Inchallah, inchallah. Ad nuɣal ar JSK. Ad nuɣal ar la JSK-nni waḥed. Voilà. D acu ara d-tiniḍ? Tebɛeḍ cwiya l'actualité, ma tewwiḍ-aɣ-d kra. Je pense ulaḥ d acu, llan pas plus, yeɛni d-ihedder Crif Mellal, les journaux, neɣ les journaux d-iheddren, ẓriɣ tura ma d ṣṣeḥ, neɣ d Voilà, nekk, je prends avec des pincettes ce qui est rapporté dans la presse, hein. Nniɣ-t-id, ad t-id-ɛiwdeɣ, ticki Franck Dumas, l'entraîneur en chef de la JSK. Ad k-yini, nekk, yekker-d ṣṣbeḥ, yewhem amek on lui a prêté un entretien qu'il n'a jamais eu, hein, amek. Cfiɣ-as-id, kima netta waqil le journal, ijebbed ɣer Ur teqqar ara isem-is, ur teqqar ara isem-is. Voilà. Voilà, ad njebbed ara isem-is. Sliɣ-as l'affaire-nni, même netta après, même netta, yenna-d belli mačči d le journaliste, d widak i iḥekmen le journal-nni, voilà, i yernan, voilà, lehdur-nni. Parce que qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe ? À la une, le journal, il annonce quelque chose. Alors que dans l'article qu'écrit le journaliste, c'est tout autre chose. Voilà, ouais, c'est ça. Donc, pour faire vendre le journal, ils annoncent quelque chose choc pour attirer le public. Et il dit, ah, il m'a dit que je m'attends, c'est autre chose, c'est pas vraiment ce qui s'est passé, non, ce qui est rapporté. Voilà. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Effectivement, il y a des journalistes, n'est pas. C'est pas nous. Voilà. Leḥwayeǧ, mi akken leḥwayeǧ ara, c'est pas la peine ad s-nefk tameẓẓuɣt. Voilà, plus d'importance, d'accord. Voilà. Nekkni la JSK tura, ass n letnayen, ncallah, ad telɛeb Paradou. Oui. Il faut que les supporters, faut qu'ad ruḥen en masse ar dinna. Oui. Ma yella ruḥen s tkeryas-nsen, ils essaient d'éviter ad garin akk dinna la région n Bab Lwad, la place des Martyrs, akk, moyen de transport tura Alger, la. La, la. Ad stationnin les Anasser, Ruisseau, neɣ ǧiha n Lusamdi, neɣ Ibikul. Ad ruḥen s métro. Tramway. Tramway, métro, métro, ima d la place des Martyrs. Yella métro, yella tramway, yella les moyens tura. Akka kima. Akka kima neqqar ad ḥarben, neqqar ɣef tkeryas-nsen. I keččmen ara kan akka kima, parce que nekkini la région-nni, dinna d-luleɣ, dinna d-kkreɣ. Xas mačči d asupporter a Dda Muḥ, Paradou, d arraw n tfamit akk, les supporters-nsen, mais les supporters nniḍen, d'autres clubs, ara ixedmen des pauses, Yessawel-aɣ-d yiwen ṣṣbeḥ akini, bon, je l'ai pas enregistré parce que la manière amek i t-id-yenna, c'est pas convenable, yeɛni. anda ils soupçonnent, il y a des soupçons ad d-ruḥen d'autres supporters, et ils vont agir au nom de la JSK, c'est-à-dire ad xedmen, ad ssefsden bac ad tsemmin ɣef les supporters n JSK pour lui créer, pour lui provoquer un avertissement, mbeɛd avertissement yettawi-d wayeḍ, l'huis clos, voilà. Nekni, normalement, les supporters-nneɣ nessen-iten. Mačči d lɛibad ara yeddiplasin pour faire des problèmes. Ɛni ad ruḥen ar Ṣṣawra, ruḥen ar Tejna, ruḥen un peu partout, jamais xedmen les problèmes. Jamais xedmen les problèmes. Espérons ad kemmlen akkagi. Anɛam? Nniɣ-ak espérons ad kemmlen akkagi, ur ttaǧǧan ara wiyaḍ ad d-kecmen gar-asen, ad ssefsaden. Tout à fait, tout à fait. Ha-t-an huis clos acu i d-yewwi. Ha-t-an mi tecfiḍ a Dda Muḥ, nniɣ-ak-id huis clos-agi, c'est un pile ou face. Oui, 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 oui. Nniɣ-ak-id, c'est un pile ou face, yeɛni mačči zeɛma anda di 1er novembre, yeɛni s huis clos aql-aɣ ad nerbeḥ. Huis clos-agi, c'est un pile ou face. Absolument. Ad tzemreḍ ad trebḥeḍ, et pourtant xeẓẓer a Dda Muḥ, truḥ ɣer Sṭif, wten-tt s rebɛa. Voilà, wakken ad twaliḍ lfutbal, absolument, il est pas correct des fois, il y a pas de l'injustice. C'est comme ça. Absolument. Alors, nekkni, ncallah, ma fkan-asen-id xilla les places, plus les Algérois, plus widak ara d-yeddiplasin i Tizi Uzzu. De toute façon, Alger, ṭuqqten akken qqaren. Alors, il y a beaucoup, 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 beaucoup ara iruḥen dinna, les Algérois. Plus widak ara d-iṣubben i Tizi Uzzu, ad ḥarben ɣef iman-nsen, l'autoroute déjà ḥaǧa tamezwarut. Ad ruḥen s leɛqel, ur tteffɣen ara i ṭṭwaqi-nni, les drapeaux-nni, mumkin ad yili ugeffur, neɣ ad yili wabɛaḍ akken ad yenher, neɣ ad teḍru lḥaǧa. Nekkni neḥwaǧ-iten nutni, plus les 3 points-agi. Absolument. Yeɛni, i sin yid-sen. Absolument. Absolument. Voilà, voilà. U yerna diɣen tittara, le club Paradou, mačči d tmesxira a Dda Muḥ. C'est un club qui yesrusun abalun i lqaɛa, yessen ad t-yesselḥu, yesɛa des bons joueurs, déjà, nekkni les joueurs-nneɣ, la majorité, nesɛa waḥed trois, quatre joueurs. Yella Ben Khalifa, llan. Alors, ce qui fait Paradou, mačči, yeɛni, mi sɛan ara les supporters, au contraire, nutni, les supporters, bla les supporters, ssnen ad leɛben abalun. Déjà, Lmuludya, s ddreɛ i tmarki 1-0, i terbeḥ 1-0 s ddreɛ, yerna lstad akk yeččur d Lmuludya. Absolument. C'est une école, c'est une école, Paradou. Anɛam? C'est une école, le Paradou. Ouais, voilà, c'est une école de football. Quand même, igerdan-agi qqaren, ssnen la tactique, la tactique s lehḍra kan akkagi ad yefhem kullec. Mačči kan zeɛma yesɛa kan, akken qqaren, le don-nni, wigin yesɛan le don, yerna ɣran, qqaren dinna, ttwassnen akk gar-asen, ṣafi akken i d-kkren, yessnen anda ara iḍeqqer abalu, anda ara t-id-yerr, yeɛni, nekkini, franchement, je préfère de jouer avec le Paradou, avec tous mes respects d'autres clubs, ur ttjebdeɣ ara, am tin ad iruḥen, le club-agi, ruḥen, teqqim kan i ukessar-nni 18, ɛeddi keččini leɛnaya-k ad tleɛbeḍ abalun diɣ taddart. Ama, ɛeddi ad tleɛbeḍ tura. Ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ, win yebɣan ad yelɛeb, ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ yid-s. Exactement. I leɛnaya-k, wagi d abalun ma Ah, ce n'est pas, ce n'est plus. 11 joueurs daxel n 18, ur tettfaɣem, ur txeddmeḍ, ur tettaliḍ al milieu de terrain, ur tettaliḍ llaɛb, ur tettpasiḍ abalun. À quoi ça sert de jouer dans la première division? Ce n'est plus du jeu. Voilà. Ce n'est plus du jeu. À quoi ça sert? Zeɛma c'est la ligue professionnelle. C'est pas une ligue professionnelle, twalaḍ iman-ik ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara ttawil. A xuya, ṣubb akessar. Voilà. Les équipes i izemren ara isersen abalun, ara tleɛb. Meɛna tura ma tleɛbeḍ, akka gimek. Est-ce que, nekkini déjà, heureusement, i nwala ara lmatch-nni, wala kan ciṭuḥ, dayen. Leɛnaya-k 11 joueurs, i 18. Wallah, ma leɛben, wallah, ma nekk walaɣ, qqimeɣ, wallah, qqimeɣ tout le match. Wallah, vraiment, vraiment, Ɛin Mlila. Smaṭa, smaṭa, smaṭa. Smaṭa, Dda Muḥ. Smaṭa. Ṣḥab JSK ttaṭakin, tsiyin, awes sya, ɛeddi sya, uqem sya. Nutni regroupés en défense, walu, rien. Ballon ad t-ḍeqqren kan ar tlemmast, après ad t-id-rren la JSK. Voilà. Ad t-id kecmen. Impossible, xedmen barrière, ukessar-nni n wadda, imir diɣen ɛiwed ḍeqqer-it-id ar tlemmast, diɣen kif kif, ɛiwed, ɛiwed. Tsemma si, ulaḥed la tactique, ulaḥed. Nekkini tikwal, wallah, ar qqareɣ ar telɛib, ar telɛib, les clubs-a tagi-inek, ad teqqim kan aseggas kamel, ḥaca la défense, la défense, c'est la défense. Ur d Rebbi tezmireḍ ara iman-ik, iṣubb-d wayeḍ, win bɣan ad ilɛben, meqqar ad sali ciṭuḥ championnat-agi Algérie. Absolument. Wagi mon avis. Tanemmirt-ik, merci. Aql-aɣ nessaweḍ 11 n dqayeq u 42 de secondes. D'accord. Akka, Muḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, merci mi d-tessawleḍ. S leɛqel kan, ncallah. Ncallah kan ad nawi les trois points, ncallah diɣen le MOB diɣen au moins, au moins, ad texdem ciṭuḥ but. Ncallah. Ad terbeḥ diɣen. Ad terbeḥ, parce que diɣen le score-nni le MOB, ula nekkni aql-aɣ nettraǧu-t. Absolument. Nettraǧu parce que nesɛa un petit virage dinna diɣen. Parce que lukan ad nuɣal ad namuḥ un point, lukan ad texser, ad nuɣal un point, exactement, aql-aɣ nexdem-as-id akken qqaren taqerract, win neqqar taqerract. Nexdem-as taqerract lɛali, i wagi yellan di premier. Eh ben, très bien. Voilà. Tanemmirt-ik. Akka, a wen-iniɣ nebqaw ɛla xir. Aya, beslama a Naṣer. Azul, lɛeslama. Mselxir a Dda Muḥ, amek tettiliḍ? Mselxir, ça va, d Lḥusin waqila. Ah, la, si Ɛin Zawiya. Ah, d Ɛin Zawiya. D winna. Ah, d Ɛin Zawiya, anɛam. Anwa akkenni, anwa akkenni? Amek tettiliḍ? Anwa? Amek tettiliḍ, yak ça va, labas? Ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va. Aql-aɣ nettraǧu kan JSK kan, JSK kan, nehlek. Wallah. Ad k-yecfu Rebbi. Ad k-yecfu Rebbi avec de beaux buts. Ah, dayen. Ah, wa yugi yucya, ad yawi les buts. Voilà, ncallah ad d-awin les buts abrid akkin. Ah, oui, oui, ur ẓriɣ ara kan kini, ur ẓriɣ ara. Ah. Oui, oui. Anwa i tḍemɛeḍ ad d-yawi les buts? Ah, Ḥemrun, Ujlid-nni, bɣiɣ Rebbi. I winna učči ur d-yettawi ara? Ah, wa winna 19 les matchs, ɛǧaba, hu yerwi, lsana, ah. Wallah, ad d-yawi, ncallah. Ih, lsana. Ah, ça viendra, ncallah, ad d-yawi. Ah, ad d-yehdu Rebbi balak. Voilà. Ilaq ad yettmitrizi iman-is zdat les buts, yetteffeɣ-it leɛqel. Ah, ya, yetteffeɣ-it leɛqel, voilà. Mais yessen, wallah, yessen ad yelɛeb. Yessen ad yelɛeb, mais ah, oui, il est dangereux. Dommage, dommage. Ẓriɣ, c'est un joueur dangereux. Mais malheureusement, yetteffeɣ-it leɛqel. Yesɛa la vitesse, yesɛa kullec, mi yelḥeq ar unaba, dayen. Oui, mi ara yaweḍ ad yettiri, yettruḥ uqejjir-is anda yettruḥ, voilà. Dayen. Ilaq ma yekka ad iseggem. Voilà. Ana, ad s-nɛezzem ciṭuḥ. Ah, ncallah, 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 kan ad d-awin un bon résultat. Ncallah. Amek i twalaḍ keččini? Tezmer ad d-terbeḥ normalement, neɣ xaṭi? Kečč toujours ttmenniɣ rrbeḥ, ttmenniɣ rrbeḥ, ma anda tmut maḍi, un nul, anda un nul. Oui, oui, voilà. Un nul, voilà. Rwin-aneɣ tcufla, neɣ min rwin-aneɣ, rwin-aneɣ dayen, wallah, maɛlic. Voilà. Ah, ma safi, akka. Akka. Yenna-yas, akka nekni. Akka nekni tura, akka. Nniɣ-ak akken s-yenna winna, akka nekni tura. Voilà. Naɛam. Nniɣ-ak akken s-yenna winna le slogan ajdid n JSK. Nekni akka tura. Ur twalaḍ ara waqil, ur tesliḍ ara. Ala, ur tesliɣ ara mliḥ. Ah, ilaq ad tesleḍ wakini d yiwen usupporter n JSK, yenna-yak yella nouveau slogan n JSK, akka nekni tura, akka. Akka, tura. Aywa. Ad t-id-sɛeddiɣ, mbeɛd ara nfak lehdur-agi yid-k, ad k-t-id-sɛeddiɣ ad tesleḍ, voilà. D'accord. Ad tfehmeḍ amek. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, bonsoir, ṣaḥa. Aya, ɛla xir. Inchallah. Ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥa. Allô, oui, lɛeslama. Azul. Azul, lɛeslama. Ça va, Dda Mḥend, ur k-yuɣ wara? Allah, ça va, lḥemdullah. Aniwa, smekti-yi-d. At Bumedin. Anda, ansa akken i d-tessawaleḍ? Si Kanada. Kanada, lɛeslama, Kanada, wesɛet, wesɛet. Anda i Kanada, i l'Ontario, neɣ? Di Montréal, di Montréal, Montréal, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Ça va, akkit? Ah, yella kra n wejdid f JSK, neɣ akken kan? Non, rien, rien. Ad ttpréparen pour le parado, yakini, bɣan ad rebḥen, bla ccek. Voilà. Bien sûr, bɣan akk lɛibad ad rebḥen, mais c'est une jeune équipe, mazal-asen ixeddim, ya, ur diri-ten ara, bṣaḥ aṭas i sen-mazal, yeɛni, mazal ur wwiḍen ara ar niveau i ilaqen, mazal. Ça viendra, inchallah. Ça va, avec le travail, ça viendra, c'est ça. Absolument. هذه هي. Axaṭer mi ara tmuqleḍ Ɛin Mlila teṭṭef-aɣ en otage di Tizi Uzzu. Ah oui. Difficilement d'égaliser. Ma tmuqleḍ contre Stade, texser 4-0 dinna, donc, oui. Il y a une question qui se pose. Est-ce que c'est la JSK qui n'est pas capable, Non, c'est-à-dire, ma tmuqleḍ, ma txedmeḍ l'analyse logique, c'est ça. Non, d les circonstances, llant teswiɛin ihi akken tella en bonne condition, llant teswiɛin ad yili deux joueurs, trois joueurs, ils ne sont pas en bonne condition, ils vont flancher, ur rebbḥen ara. Voilà, d annect-agi. Donc, tura mi ara naweḍ ad d-nini JSK txeddem match nul contre les petits, bon, mačči d aḥeqqar ara ad nessenqes si lqima n Ɛin Mlila, bṣaḥ difficilement bac ad texdem match nul, d annect-agi d-nnan mazal ur tewwiḍ ara niveau ilaqen, bon. Absolument. Tɛedda. Balak tura, si leṣbaḥ, axaṭer lukan tura truḥ ad trab la Coupe d'Afrique, ad d-tuɣal premier tour, nekni nwalef ara akka d JSK tettuɣal premier tour di la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi tura? Supposons tura, on va supposer ad tklassi deuxième, ad truḥ ad trab di la Coupe d'Afrique. Premier tour, ad d-tuɣal ad texser akk les matchs-ines 3, 4-0, ça va pas honorer quand même la JSK. Absolument. Oui. Donc, d annect-agi, mazal-asen lxedma, ils vont travailler, cwiya cwiya, ad awḍen s iswir i ilaqen, inchallah. Inchallah, ça va, doucement, doucement, ma teqqel c'est une grande équipe, voilà. Bien sûr, bien sûr. هذه هي. Ad truḥeḍ ɣer Lezzayer neɣ xaṭi? Ad truḥeḍ ad twaliḍ lmatch n Lezzayer? Kapot? Ah, ulamek, yebɛed lḥal. Asma ad nerzu ar dinna, inchallah, ad nwali lmatch. Ah, bah, très bien. Kunwi, ayen les périodes de congé-nwen dinna, le Canada, i lweqt i ten-tseɛɛum? Ça dépend, ça dépend les secteurs. Bon, am dinna, tura ma yella les postes gouvernementaux, atan banen deg unebdu. Deg unebdu. Bon, kul yiwen melmi yebɣa ad yawi lcongé-ines, ma yella tesɛiḍ l'éducation, deg unebdu irkelli, tesɛiḍ leḥwayeǧ, am dinna presque, c'est universel. Donc les entreprises kan tzemreḍ ad tawiḍ peut-être melmi k-yeɛǧeb akkagi, neɣ? Melmi k-yehwa ad tawiḍ lcongé-ines. Oui, oui. Eh ben. Ouais. Eh ben, lɛeslama-nwen, ticki tebɣam ad Allah yesselmek a Dda Muḥend. En tout cas, tura l'émission-agi txeddmeḍ akka, la chaîne-agi-inek telha. Ṣaḥ, merci. Difficile quand même, ad aɣ-tessawḍeḍ les informations i ilaqen f JSK. Absolument. Donc, siya nexdem. Tanemmirt. Bɣiɣ ad kemmleɣ, bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Tura d nekkni i yettawin lcongé ar dinna, ar Kanada. Surtout imawlan, aṭas tura, ma testeqsaḍ kan, ad ak-yini, "Wellah, iruḥ ar Kanada, iruḥ ar warraw-is ad ten-id-iẓer." Ad ḥewsen, ad uqmen. Aṭas i yellan dagi, les Algériens, particulièrement Leqbayel, aṭas i yellan dagi. En plus, le transport tura mačči am zik. Deux vols par semaine, deg unebdu xeddmen plus de deux vols, trois vols par semaine, donc, ttruḥun ar dinna, et voilà, yeɛni. Ah, c'est bien, hein, on découvre. Oui. Ḥedd iberdan ad nruḥ ad nexdem reportage dinna. Ah, slama, di lehna, slama. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, hein, mi d-tsawleḍ. Aya, slama. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va bien, voilà. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ mollo mollo. Ah, waqila tagi qwant les appels, daman. Oui, qwant cwiya, non, xaṭi, normal kan, normal, normal. Ah, ouais. Amek, ça va? Kra udfel ɣur-wen a Dda Muḥend Saɛid? Ah, ulac, ah, wa, nettargu-t. Yella i tirga. I lemnam, i lemnam nettaf-it-id. Ah, normalement, nekk zeɛma ad d-yewwet ɣur-wen, mani akka. Ah, wa, rien, la, rien, rien, absolument rien. Tekkaw, la. Ah, la, walu, la, d aẓɣal. Wala ar ffɣeɣ s winna avec un manteau, ayen ṣṣbeḥ cwiya semmeḍ lḥal, umbeɛd ffɣeɣ yes deg uzal, la, chauffé complètement. Voilà. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal. Amek? Iwa, c'est que moi, mačči tadwilt deg wass-agi. Toujours le même. Ulac, il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas grand-chose d'activité. Il y a, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, d acu i tettwaliḍ, par exemple, ɣef les actes de solidarité i txeddem la JSK envers les anciens joueurs, l'ARBS yuḍen cwiya, donc rzan imḍebbren n la JSK ɣur-s, bac pour le soutenir, pour, voilà, ad ẓren lḥalat, d acu i tettwaliḍ, les actes-akini, efk-d le commentaire-inek, ayen k-iɛeǧben, icudden ar leqdic n la JSK. Voilà. Nɛid lxedma igerrzen i txeddem la direction-agi, à leur tête, Crif Mellal. Oui. Atan wala iḍelli yerza ar uxxam n Arbas. Oui, oui. Lḥaǧ igerrzen, daɛen nwala daɛen ussan iɛeddan, iruḥ Dɣiɣ Racid. Oui, oui. Ancien libéro la JSK. Oui. Aw, lḥaǧ igerrzen a Dda Muḥend Saɛid. Donc, ur tt-nwala wala avant, les actes, ur tt-nwala wala avant. Absolument. Juste après le président et Yid ixeddem les actes-agi d lɛali, c'est une bonne chose. Lḥaǧ igerrzen mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Xaṭer ṭṭef-kan-d aṭas i la JSK, ilaq ara nettu daɛen, akka, voilà, la JSK aujourd'hui, Absolument. Tumma ilaq ara ula d yettu lxir-nsen. C'est tous zik-nni, la zik-nni, fkan-d, ah oui, fuq llazem-nsen, wanu ulac zik, ulac les moyens. Absolument. Ama, j'ai vu l'entrevue n Adɣiɣ Racid. Oui. Nnan-as, mi yewwi la Coupe d'Afrique-nni, 91, la Ligue des Champions. Oui. Nnan-as kan ad waqila cuisinière. Ma lweqt-nni linéaire, mi yeṭṭef la JSK. Oui, oui. Fkan-d cuisinière, wa fkan-d frigidaire, wa fkan-d les lustres. Donc, ad tẓerreḍ, yeɛni, Absolument. Bac ad tawiḍ un titre champion à l'époque, bac, ulac. Absolument. Mais lɛeben s wul. Ilaq ad sen-yawi lxir tura, mi d, bien sûr, ɛawnen, ma ḥwaǧen les soins, l'extérieur, neɣ ayen, absolument. Lḥaǧa igerrzen a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Eh ben, Larbas, Ṣaleḥ Larbas, nettmenni-as ccfa s lɛejlan. Ah, bien sûr. Voilà. Akk, yeɛni, les joueurs la JSK, akk i yewwḍen, ncallah, ad icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ok, donc, ok. Dda Muḥend Saɛid, ɣef tagi n Balado, oui, oui. Ilaq les supporters, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad tagi lḥaǧa, iman-nsen. Oui, oui. Oui. Xaṭer yewɛer cwiya, xaṭer ma teṭṭfeḍ lbuluɣin, dinna zman, ad txaḍ lḥal, ma yettceggiɛ kra sin neɣ tlata, gar les fumigènes, txaḍ akken. Absolument. Ad kecmen gar les supporters n la JSK. Vraiment, ilaq ad tili l'organisation, ilaq ad tili l'organisation, oui, oui, au sein des supporters de la JSK. Teẓra, Dda Muḥend Saɛid, ma sɛan président du comité de supporters, atan, JSK. Oui, zik tella une association, la Mazara, wala xaṭer démissionné, ex-président, wala atan ɛedda démissionné. Tura ar zdat, ilaq ad yili, ilaq ad yili président de, ad nwali ar zdat, ad nesteqsi mliḥ ɣef temsal-akini. Ilaq ad yili yiwen, bac ad igérer les supporters, wa lḥal xaṭer. Bac ur d-kecmen ara, organisation, que ce soit Tizi Ouzou neɣ à l'extérieur. Ilaq bac ur d-kecmen ara les intrus parmi les supporters, mbeɛd. Xaṭer kid, kila, ma laqad tekcem a Dda Muḥend Saɛid, d awal lɛali. C'est pas, yeɛni, tura, ad d-ggawen fumigène, uẓawan, iwa tura, parce que supporter la JSK, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ. Ilaq ad tekkes, ilaq ad tekkes tagi pour l'intérêt du football algérien, pour, c'est-à-dire, de développer. Absolument. Xaṭer le football, ma ulac les supporters, mačči le football, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. D awal lɛali. Ewa. Et la direction, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad concentrer daɣen ɣef le reste du championnat. Oui. Ilaq ad walin, xaṭer tura ma bɣa ad tiliḍ champion, ilaq ad tɛasseḍ les autres équipes. Acu xedment, acu xedment, ma texṣer ad terbeḥ. Oui, oui. Il faut d'abord txedmeḍ kečč akya. Nutni la JSK. Bon travail, bon résultat. Oui. Après, ki d-nniɣ Dda Muḥend Saɛid, nekkni neṭṭamaɛ ara championnat. L'essentiel, ilaq ad leɛben, akken, c'est-à-dire, akken i commencé, les victoires-agi, inchallah, ad kemmlen akkagi. Fehmeḍ? Inchallah. Tanemmirt. Après, tura ma txedmeḍ akken ḥsab, akken d-nniɣ Dda Muḥend Saɛid, ad txedmeḍ lḥerṣ ɣef les joueurs. Après, tuɣal daɣen les calculs. Acḥal texdem wihin, acḥal texdem dihin, fehmeḍ? Oui, oui, oui. Après, ulac le football. Oui, oui. Donc, ilaq 11 i yetlinin, Dda Muḥend Saɛid, il faut gérer match par match. Oui, oui. À partir match-agi n Paradou. Oui. Ad leɛben akken i nnumen leɛben. Fehmeḍ? Absolument. Oui, oui. Les résultats, inchallah, ad d-asen Muḥend Saɛid iman-nsen, inchallah. Tanemmirt-ik. Au moins, parmi les trois premiers, c'est un grand exploit, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt a Meḥmud. Merci beaucoup. Akka Dda Muḥend Saɛid. Ar azekka, inchallah. Aya, bqa ɛla xir. Bslama. Donc, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef la carte visite. Carte visite, anwa-t? Nekkini Mouhoub n Ayt Mirabeṭ. Ttiɣ di Yililten, ṭṭerf n Micyi, village isem-is Tiziṭ. Uyiɣ 9 mars 93, yeɛbeɣ milieu offensif. Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ anida tleɛbeḍ? Yeɛbeɣ di Miami, yeɛbeɣ di Rottweil-Sulem di Lalman, Noisy-le-Sec, tura ruḥeɣ-d à JSK. D acu k-yeǧǧan ad d-taseḍ ɣer JSK? JSK, club n Leqbayel, club, plus grand club d'Algérie. Daɣen, amek ara k-d-iniɣ, am akken ilaq akk d amecṭuḥ, amayu akk sɛiɣ d amezwaru, ma sɛiɣ ɛamayen, amayu n JSK, tura aql-i senior, professionnel à JSK. Tsemma cwiya, c'est un rêve d'enfant. Nezmer ad d-nini tufiḍ iman-ik di JSK tura? Exactement, ouais. Tsemma llan akk gentil, bien. Akken akk le groupe yelha, groupe jeune, ferḥen akk merra, tous les jours ttaḍsan. C'est un bon groupe, travaille ensemble et franchement, yelha, yelha aṭas, yelha le groupe. Kečč i ileɛben di Marikan, i ileɛben di Lalman, i ileɛben di Noisy-le-Sec di Fransa. Acu tafat i tufiḍ gar football n din akked football n daki, di club-nni akked la JSK? Amek fehmeɣ kečč? La différence, la différence. Par rapport au groupe, par rapport à l'ambiance, par rapport à... Dagini di JSK, ufiɣ-d franchement, cwiya, la ville akk merra à JSK tettili, tsemma cwiya, lukan JSK terbeḥ, Ad xedmen ssmana lɛali akk les habitants n Tizi Uzzu. Ma JSK texṣer cwiya, Tizi Uzzu akk ur tefriḥ ara. Cwiya, ẓer amek zemren ad nefk leswir akk i les habitants ma nerbeḥ, ma nexṣer, ur ferḥen ara. Nezmer ad nuɣal cwiya Miami, acu i Miami? Miami xedmen yiwet cwiya les tests di Fransa. Après, di 800 yid-neɣ. Après, ṭṭfen sebɛa. Après, nruḥ ɣer Miami, nettili dinna cwiya. Xaṭer dinna les saisons courtes. 6 mois kan i xeddmen. Ruḥeɣ xedmeɣ yiwet la saison dinna, tga aṭas. Xedmeɣ la bonne saison. Après, ma kif tfuk la saison-nni, ruḥeɣ ɣer l'Allemagne. Xedmeɣ l'Allemagne daɣen, xedmeɣ 6 mois dinna. Uɣaleɣ-d ɣer Noisy-le-Sec, après tura ruḥeɣ-d dagi. Nettwali di l'affiche-inek, markan-ak défenseur. Ah, défenseur, taqsiṭ. Ṭanik, qrib premier match officiel, ma akken i wwḍeɣ senior. Aṭas ayagi, 7 ans ayagi, neɣ ẓer acḥal. Kecmeɣ-d en cours de jeu, remplaciɣ-d défenseur. Après, tsemma la première fois que i d-fichiɣ ɣef l'internet. Fichin-iyi-d défenseur, xaṭer nekk remplaciɣ défenseur. D ayagi mi nekkini milieu offensif i yeɛreq. Justement, mi d-tusiḍ ɣer la JSK, keččini, la concurrence de la JSK. Ah. Que ça fait? Non, ouais, c'est une bonne concurrence. Pour l'instant, l'équipe, akkagini, ttmarkin, rebḥen, d ayen lɛali. Après, nekkini, ma akken ay d-yefk la chance-iw l'entraîneur, ilaq ad tt-id-ṭṭfeɣ, d ayagi. Justement, isleɣmayen-agi heddren yid-k. Niɣ. Heddren yid-k isleɣmayen, les entraîneurs? Heddren yid-i, qqaren. Isleɣmayen-agi ma heddren akked-k, ma d ɣef. Heddren akk yid-i tous les jours, heddren uqbel ad stenyiɣ, qqaren-iyi-d amek i ttiliɣ, ma bien, ma sɛiɣ, ma ttwaliɣ ḥaǧa akkagi, ma ttquestionnin-d akk merra, am les jours akk merra. Rien de spécial, mačči. Aggur-agi tesɛeddaḍ à peu près un mois à la JSK. Mazal ur tleɛɛeb ara. Mazal. Là, je ne sais pas précisément. Donc, nnan-d yaq ttxuṣṣeɣ cwiya physiquement. Après, tura, nekkini akk le préparateur physique nxeddem en plus, bac kan ad uɣaleɣ bien. Inchallah, commencer ad yeɛreq la JSK. Amek tettwaliḍ timlilit-nni n Ɛin Mlila? Tzemreḍ ad twaliḍ timlilit-nni n Ɛin Mlila? Fehmeɣ. D acu txuṣṣem di temlilit-nni n Ɛin Mlila? Ɛin Mlila d la réussite, ur nesɛi ara zzheṛ. Nesɛa aṭas les opportunités, nesɛa les occasions, nesɛa kullec. Mais après, des fois, llan les matchs akkagi. Mačči tsemma, zeɛma terrain deg ur nkeččem ara, akken nesɛa ara zzheṛ. Mais soit ndomine akk le match, akken des fois, tettmarkiḍ, yuɛer ad tmarkiḍ, nmarki yiwen, nxedem 1-1. Mačči le bon résultat, mais au moins nexṣer ara. Donc, là, il y a la, amek tettwaliḍ lmacakil Paradou? Paradou, neẓra belli l'équipe uɛriḍ, tesɛa aṭas la possession. Après, ilaq ad nruḥ ɣer dinna, ilaq ad, am akken nruḥ akk merra, am akken nruḥ Ṣawra neɣ akk merra, ilaq ad nruḥ bac kan nawi les 3 points, inchallah. Après, nwali amek, inchallah nawi la victoire, ilaq ad nruḥ cwiya comme des guerriers, inchallah nawi la victoire di Paradou. D acu ara sen-tiniḍ i yimezdaɣ n Ɛin Ḥemmam, wid iferrǧen la JSK kima llan? Ferḥeɣ aṭas mi stenyiɣ la JSK. Inchallah, ad nxemmem la saison lɛali aseggas-agi. Nkemmel am akken i tella di déjà. Allô, azul a Meḥmud, lɛeslama-k i Montréal. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid, ça va, ken yuɣ wara? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ akk a Meḥmud dinna? Yeḥbes wedfel, yak d iṭij tura, neɣ xaṭi? Ass-agi d iṭij a Dda Muḥend Saɛid, mi yessemmeḍ lḥal. Inna akken ma yeṣfa lḥal kan, yettismiḍ. Yessawel-iyi-d zgelli yiwen umeddakel deg winat, la Suisse. La Suisse, a Dda Muḥend Saɛid. Fribourg, neɣ amek i s-qqaren. Yenna-d nekkni adfel yugi ad ifak. Yenna-d iɛedda lmitra. Voilà. Yenna-d malgré ça, on travaille. Yenna-d on bouge, dégagin abrid, ttuqamen, yenna-d, yeḥka-d akkit aṭas n leḥwayeǧ, c'est formidable. Voilà. Ad lɛali. Tura, meḥsub ccetwa qrib ad tfak, aql-aɣ seg mois de février, donc. Absolument. Amek, d acu ara d-tawiḍ ass-akini? La, ass-agi a Dda Muḥend Saɛid, ad nehḍer kan cwiya f championnat n Lezzayer, f umezruy n la JSK. Oui, oui. Bon, la JSK, en total, tesɛa 14 championnats. 14 championnats, classé 10 fois en deuxième place. 10 fois en deuxième, acḥal en deuxième place? Voilà, c'est-à-dire, de 14 titres, classé, c'est-à-dire, 10 tikwal en deuxième place. Oui. Et six fois en troisième place. Voilà. Eh ben. Ça veut dire en total, le podium, c'est 30. Voilà. 30, c'est beaucoup. C'est-à-dire, il domine le championnat de majorité écrasante. Oui, oui, là, c'est beaucoup. Après, tebɛed-itt l'Entente Sportive de Sétif. Sétif tesɛa tmanya twuɣa, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Classé trois fois en deuxième place. Oui. Classé six fois en troisième place. Troisième place. Donc, en total, la somme de 9, 17 fois sur le podium. Voilà, bon. Donc, la JSK 14 à 8, donc, la différence, c'est quoi, يعني, JSK teɣleb-itt. Absolument. 13. Après, tebɛed-itt Mouloudia Club d'Alger, le MCA. Le MCA. Tesɛa sebɛa twuɣa. Mezrun d aglas. Classé, يعني, en deuxième place trois fois. Trois fois, oui. Et classé à troisième place quatre fois. Eh ben. Donc, en total, c'est 14. Donc, les gars, avec la JSK, يعني, dominé, يعني, championnat algérien, يعني, en total de 14 titres. Oui, oui. Wasmi, يعني, commencé net. Lmuckil daɣen, la JSK, bien sûr, le doublé en 1977, Dda Muḥend Saɛid. Ah oui, doublé, hein, en 77. Un doublé en 77, coupe championnat. Et capitaine Aïboud. Oui, oui. Coupe championnat. Après, Dda Muḥend Saɛid, nesɛa l'USMA, Union Sportive de la Médina d'Alger. Sebɛa twuɣa, Dda Muḥend Saɛid. Sebɛa tilɣuɣa, tilɣuɣa, champion, champion. Tilɣuɣa. Voilà. Après, tebɛed-itt CRB. CRB, Muḥend Saɛid tesɛa setta. Voilà. Eh ben. Après, c'est Mouloudia Club d'Oran, le MCO. Oui, oui. Tesɛa rebɛa, rebɛa, elle était quatre fois champion d'Algérie. Oui. Après, c'est CSC, Club Sportif Constantinois, deux fois champion. Oui. Aneggaru-agi l'année passée. Oui. Après, nesɛa Ɛennaba, Lḥerrac, Lqubba, Cclef, le MOC de Constantine. Oui. Ḥemra Ɛennaba, Ccawiya, Mɛesker, tesɛa akk champion une seule fois. Un championnat une seule fois. Oui. Oui. يعني, d akk tirebbuyaɛ i yesɛan, يعني, les titres. À part, ulac, يعني, ulac i yesɛan titre, Dda Muḥend Saɛid. À part tigi. Absolument. Donc, nesɛa la JSK, nesɛa l'Entente de Sétif, nesɛa le MCA, nesɛa l'USMA. Oui. Nesɛa CRB, nesɛa le MCO, nesɛa CSC, Nehd, USM Lḥerrac, Chabab Kouba, l'ASO Chlef, le MOC de Constantine, Ḥemra Ɛennaba, US Ccawiya, Ghali Mɛesker. D aya, d aya i yesɛan, Dda Muḥend Saɛid. Championnat. Ouais, eh ben. Tura ilaq, Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire ilaq JSK ad tḥader iman-is, xaṭer Sṭif, concurrent d aglas. Yezmer, yeɛni, atan teqqel-d, teqqel-d en force. Tuɣal-d Sṭif. Xaṭer tesɛa tmanya twuɣa, lukan yeɛni ad netbeɛ. Oui, oui. Yeɛni lukan yeɛni tkemmel kan Sṭif, tezmer ad teqḍeɛ la JSK. Pour cela, ilaq, xaṭer la JSK est considérée comme le club le plus titré en Algérie. Ɣur-s akk. Ilaq ad tḥader iman-is Sṭif, surtout Sṭif, c'est le concurrent d aglas, c'est en deuxième position. Oui. Donc, dagi sur le plan championnat, Coupe d'Algérie, Dda Muḥend Saɛid, JSK tesɛa xemsa tekbucin. Oui. Cinq fois i s-tewwi. Mais malheureusement, Dda Muḥend Saɛid, texṣer setta les finales, texṣer. Oui, hein. C'est-à-dire, en tout, elle est finaliste 11 fois. Bi xemsa tekbucin. Tewwi yiwet contre Nehd en 77. Oui. Tewwi contre Lqul en 86, asmi marqué Ali Fergani s uqerruy. Jamais Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. La troisième fois contre SM Ain Mlila. Ain Mlila, oui. Ain Mlila, terbeḥ 1-0. Oui. Terbeḥ contre dinna Lḥerrac. Lḥerrac, oui. Lḥerrac, xas kan tfuṣiwt a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Normalement, donc, nesɛa Nnahd. Contre Nnahd, contre Lqul. Lqul, Ɛin Mlila. Ɛin Mlila, Lḥerrac, tfuṣiwt la cinquième. Nnahd, Nnahd. Muludya xaṭi, ur tlɛib ara yis la finale. Xaṭi. Contre Cclef, Wehran. Contre l'ASO Cclef. Oui, oui. Le but i marqué Hakim Amaouche à la dernière minute. Donc, cinq fois, Dda Muḥend Saɛid, contre Nnahd, Lqul, Ɛin Mlila, Cclef akked Lḥerrac. Oui, oui. Alors, en deuxième position, llan tlata, l'USMA, l'Entente de Sétif, l'MCA, sɛant akk tmanya tqbucin. Oui. Acḥal i texṣer les coupes? Texṣer, malheureusement, Dda Muḥend Saɛid, texṣer six fois. Six fois, hein? Cfiɣ kan, texṣer deux fois contre l'USMA, la finale. Oui. Texṣer 99, je pense, en 2005. Oui. Deux fois. Texṣer deux fois contre Belɛebbas. Oui. 1990, oui, akked 2018. Oui, oui. Texṣer contre Nnahd daɣen. Nnahd, absolument. Les années, les fins des années 70. Cfiɣ, cfiɣ, cfiɣ s lmatch. Donc, en tout, tleɛb 11, 11 finales i tleɛb, elle a gagné 5 sur 11. 5 sur 11, oui, oui. Eh ben. Ana ɛlan taqbucin d'Afrique, Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, amezwaru, yeɛni, les premiers, oui, oui, l'Algérie. Oui, oui. Ça, en total, ça, setta les Coupes d'Afrique, plus Super Coupe d'Afrique. Et Dda Muḥend Saɛid, teẓram, elle est considérée, la Super Coupe, est-ce qu'elle est reconnue par la FIFA, neɣ xaṭi? Ah, bien sûr. Normalement, normalement, puisque ça relève de la CAF, automatiquement. Exactement, Dda Muḥend Saɛid. Xaṭer tura, nekkni, non, ḥaca tina, ḥaca la Coupe de la Ligue arabe. Terbeḥ, yeqqar-ak zeɛma, yettawi les coupes arabes, ayen yeqqar-ak zeɛma le plus titré en Algérie, mais c'est faux. Awa, ḥaca la Coupe ni la Ligue, enfin, la Coupe arabe. Ḥaca tina, il n'est pas reconnu par la FIFA, waqila. Même si dans la Coupe Méditerranée, elle n'est pas reconnue par la FIFA. C'est la Coupe maghrébine n zzman. Maghrébine daɣen, voilà. Donc, c'est-à-dire, normalement, c'est la Coupe d'Algérie, oui, la championnat, oui, la Coupe d'Afrique. Voilà. Même la Super Coupe d'Algérie n'est pas reconnue. Voilà, ma ẓriɣ, n'est pas reconnue. Donc, c'est-à-dire, ḥesben la FIFA, ḥesben les titres akk les Coupes d'Algérie, akk les Coupes d'Afrique. Voilà. Donc, la JSK, Dda Muḥend Saɛid, tesɛa setta tqbucin Coupe d'Afrique. Oui. Tesɛa deux champions d'Afrique, la Ligue des Champions, oui, 881. Oui, oui. Zeɛma waqila tferrjeḍ match n Dda Muḥend Saɛid contre Vita Club. Anda terbeḥ 4-0 deg Tizi Uzzu, absolument, retour rebḥen 1-0, marqué Belḥsen. Cfiɣ, wallah, nekk i t-ikubrin i l'APS, asmi c'est l'APS. Nekk i t-ikubrin deg Tizi Uzzu. Lukan terbeḥ T11 la deuxième fois, mi la Gold Cup Fergani. Oui. La Super Coupe d'Afrique, non, la Coupe des Coupes d'Afrique, Dda Muḥend Saɛid, c'est une fois. Oui. D'ailleurs, c'est la seule équipe qui a gagné cette coupe. Après Ksent. Oui, oui. C'est-à-dire, la JSK terbeḥ akk, terbeḥ la Coupe des Coupes d'Afrique, la Coupe de la CAF et la Coupe des Champions. Absolument, oui. C'est le seul club, même en Afrique. Oui, là, c'est... Voilà. Eh ben, donc, la deuxième fois contre Canal TV. Oui. Match aller 1-0, après, par tir au but, match retour. La Coupe des Coupes d'Afrique, 1995, Dda Muḥend Saɛid, la Haroun, ad t-yerḥem Rebbi, oui, Mennad. Oui. C'est la troisième. Donc, les Coupes de la CAF, Dda Muḥend Saɛid, c'est trois fois. En 2000, 2001, 2002. Contre, ouais, Ismaïlia, Najm Sahli Tunsi, l'équipe du Cameroun, Kanani Wandi. Absolument. Donc, en total, Dda Muḥend Saɛid, 14 championnats, plus cinq Coupes d'Algérie. Avec 19, 19 titres. Plus six Coupes d'Afrique, avec 25 titres. Oui. Plus la Super Coupe d'Afrique, nous avons Dda Muḥend Saɛid, ma elle est reconnue, ma elle est reconnue, ça fait 26 titres en total. Voilà. Eh ben, Allah ibarek, akken qqaren, ncallah ad d-rnu ɣur-sen. Inchallah, kan ilaq ad tkemmel Dda Muḥ Saɛid, inchallah, bac ad nili toujours, Absolument. Ad nili, c'est-à-dire, toujours l'équipe la plus titrée en Algérie. Absolument. Eh ben, tanemmirt Dda Muḥ Saɛid, win, Bouiche Nassar, buteur de tous les temps, yesɛa 36 buts. 36 buts dans un championnat, absolument. Ar tura, ar tura, Dda Muḥ Saɛid, ulac win i Ulac win yessawḍen. Waqila le deuxième yesɛa waqila 15 buts, neɣ? Awa, ssawḍen, jamais ad batin le record-ines. Impossible. Akkit imarki 136 buts à la JSK. Voilà. Wasmi yella yelɛeb la JSK, les Jumbo Jets, akkit en total, il a marqué 136 buts. Absolument. Eh oui. Donc, Dda Saɛid, inchallah, JSK ad tuɣal ar ussan-nni, ilaq ad nehder kan seg, ilaq ad d-tawi daɣen ajdid. Bien sûr, bien sûr. Ilaq, même wagi ad d-isem kan akka, les supporters-agi ilaq ad ẓren amezruy JSK. Absolument. Kif Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad d-inin les livres, d-inin, fahmeḍ? Bien sûr, d awal lɛali, d awal lɛali. Aṭas ur ẓrin ara, aṭas ur ẓrin ara, xaṭer JSK tesɛa amezruy ameqqran, Dda Muḥ Saɛid. Ah, bah, très bien. Chaque fois twalaḍ akka d un sujet important, siwel-aɣ-id ad t-nexdem, ad t-nexdem, c'est un spécial. Résumé le parcours de la JSK. Lakin, inchallah, ad d-nernu les titres, i wakken ad tekraẓ akk les autres clubs. Surtout, inchallah, l'Entente Sétif, yezmer ad teqḍeɛ, xaṭer l'Entente Sétif tesɛa tmanya les championnats. Oui, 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 oui. Tmanya Coupe d'Algérie, ça fait 16, deux Coupes d'Afrique. Ça a 18 en total. Oui, oui. 18, JSK 25, donc la différence, 7 titres. Donc, c'est كاين les concurrents d'Anglais, ma di nniḍen beɛden. L'MCA tebɛed, CRB tebɛed, l'USMA tebɛed. Donc, l'Entente de Sétif, attends, en force de la partie, mi tkumaṣi à partir de la fin 90, war dak cwiya, tettawli Coupe d'Algérie, tettawli Coupe d'Afrique, خلاص. JSK, le titre aneggaru en 2008. Oui. Moi, j'ai toi. En 2008, ar tura, la 2019, 11 n ssna-agi, aucun titre. Ah oui, cwiya. Cwiya, ẓẓay cwiya. Cwiya. Cwiya, pendant 10 ans, texṣer la finale Coupe d'Algérie, l'année passée. Absolument. Ad iqareɛ Rebbi ayen yugaren aya u xlaṣ. Ncallah ad d-tuɣal. Ncallah, ncallah, la direction, acu kan, ilaq ad ẓren la JSK tleɛɛeb le titre. Absolument. Parce que ilaq ad k-id-nɛakem lḥaḍ, zɛama, f l'équipe-agi, l'équipe Youth. Ncallah, c'est l'avenir. Absolument. Avec le nouveau stade, ncallah, n Tizi Ouzou, ah oui. JSK, ncallah, va, ncallah, un bon parcours, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup pour les précisions, akkenni. Bla mzeyya. Le parcours de la JSK. Bla mzeyya, melmi tebɣiḍ ad d-tikiḍ, merḥba yes-k. Tanemmirt, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Mahmoud. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt, Mahmoud.